Mir haten hei effektiv den 11 Juli eng Motioun gestëmmt a mir haten och als adr eng Question parlementaire gestallt, fir eigentlech da gewuer ze ginn, dat wor am November 2019, fir gewuer ze ginn, wat d'Regierung wëlles huet. An do wor eigentlech an där Äntwert op déi Question parlementaire ass d'Ram vun deem bekannt ginn, wat haut an deem Gesetz steet. Et huet awer gedauert. Mir haten an där Motioun, d'Madame Hansen erënnert sech bestëmmt dorunner, gesot, datt mer wëllten déi Reform fir d'Rentrée 2019, 2020, elo kréie mer et eigentlech e Joer méi spéit, mee Haaptsaach ass, datt déi Diskriminatioun verschwënnt. Et sinn eng ronn 600 Leit betraff an et ass gutt, datt déi Saach elo regulariséiert gëtt, och wann do nach gewëssen Délaië sinn an esou weider. Mee et stellt sech awer eng Fro, An déi Fro huet och d'Chambre des Fonctionnaires opgeworf, an dat ass déi heien, Wa mer wëssen, a mir hunn et jo hei och iwwer eng Motioun esou festgehalen a mir stëmmen et haut an dësem Gesetz, datt mer zënter 2015 eng reell Diskriminatioun hunn tëschent deene Candidats sursitaires an tëschent deenen, déi dat dann net méi hu misse maachen als Examen, da stellt sech jo och d'Fro vum Dédommagement eventuell. An d'Chambre des Fonctionnaires huet déi Fro opgeworf, a si ass berechtegt. Wann do zwou Kategorien offensichtlech anescht behandelt gi sinn, opgrond vun enger Diskriminatioun, déi mir hei feststellen, da stellt sech d'Fro vum Dédommagement, wéi och d'Chambre des Fonctionnaires et opgeworf huet.